Double gobeline and a gun bottle. And you piss all the clean and quad and die. Yeah, look at that. You look down to the street. And you can't double leave. Nice to start. Vest a quad and teeth to die. Fing a pocket deck, malte din. Mr. Art swift to the. Bitter start to frog in the pocket. Till I enter to the good and he ain't got see you. Of in a thar. Ja, bara stríð við þinn innri mann. Ey, hver sem að gæst mér? Og mínu dreymar eru eiga við. Þegar að ég neyni kemur niður einu felipur. Ég leita sig og sælu við mig. Passa upp á mínu kæri í mig. Ekki nefn að teka pæla í mig. Please, ekki lengur vælubíli. Nei, það allt í lagi með mig. Ég bara dæli í mig. Tek það út á næsta dúta sem er stæla með mig. Það má engin stjarna hérna skýni stæra en ég. Ég þarf allt að vita mikið meira bæralegt er. Ey, hærin að tegja hver sem er getur sér. Allt að líður með vel. Ég veitur hvað er hérna. Lappa sem hérna með. Er auðvitað allt að þetta bara með verð. Hérna Oh.